Dios te bendiga en esta noche en la que podemos estar juntos, compartir la palabra, compartir un tiempo de comunión entre nosotros y también con el Señor. Los viernes son momentos especiales en los cuales como familia nos reunimos para hacer un altar. Y sabemos, por lo que enseña la Escritura, que un altar tiene poder. Dice que Elías preparó un altar, juntó 12 piedras, y dice que allí en ese altar que hizo el profeta Elías, Dios envió fuego del cielo. Dice la Escritura que David hizo un altar y en medio de la peste destructora, en medio de la mortandad que estaba golpeando el pueblo del cual él era responsable como rey, dice que David, al hacer el altar, esa mortandad, esa peste destructora se detuvo, concluyó, terminó. Es importante cuando entendemos que hacer un altar en nuestra casa, en nuestra familia, permite que el Espíritu Santo, que Dios mismo, se manifieste allí con poder, realizando milagros, abriendo puertas que ninguno puede encerrar. Por eso es que hemos, durante todo este año 2020, en medio de esta pandemia, hemos hecho este altar familiar, fogata de amor, los días viernes. Y creo que Dios hasta aquí nos está respaldando, hasta aquí su mano de poder se está moviendo. Por eso vuelvo a reiterarles, amados, amadas, qué importante que es hacer un altar familiar y estar en esta noche aquí. Ya comenzamos a tener los cultos presenciales los días domingos. Y esto nos hace muy felices porque aún detrás del tapaboca, detrás del barbijo, podemos mirarnos a los ojos, compartir juntos en la casa del Señor, allí en Ciudad Evita. Y también esto nos hace muy felices. Por eso te pido, te ruego que no dejes de anotarte al número de WhatsApp que te están pasando tus líderes, que estamos promocionando allí a través de Facebook y las distintas redes sociales, para que puedas participar de estas reuniones. El domingo tenemos 3 reuniones en las cuales estamos convencidos que, como en las anteriores 2 domingos anteriores que hemos tenido, Dios se estaría manifestando con poder. Amén. Así que anotate por favor allí y vas a ver cómo la mano de Dios no se ha cortado para bendecir. Vamos a compartir en esta noche una palabra muy simple que está en el libro de Segunda de Samuel, en el Antiguo Testamento, capítulo 6, versículo 10. Segunda de Samuel, capítulo 6, versículo 10. Pero antes cerrá tus lindos ojos y acompáñame un minuto en oración. Querido Dios y Padre eterno, te adoramos y en esta noche te pedimos también que derrames una fuerte unción, una poderosa unción, mientras compartimos tu palabra.
Oh Dios, nosotros creemos que si esta palabra tú la unges con poder, hará la obra para lo cual es enviada en esta noche de altar familiar. Por eso te agradecemos, te honramos en el poderoso nombre de Jesús. Amén y amén. Segunda de Samuel, capítulo 6, versículo 10, dice: de modo que David no quiso traer para sí el arca de Jehová a la ciudad de David, y la hizo llevar David a casa de Obed-Edom, Geteo, y estuvo el arca de Jehová en casa de Obed-Edom, Geteo, 3 meses. Y bendijo Jehová a Obed-Edom y a toda su casa. Fue dado aviso al rey David, diciendo: Jehová ha bendecido la casa de Obed-Edom y todo lo que tiene a causa del arca de Dios. Entonces David fue y llevó con alegría el arca de Dios de casa de Obed-Edom a la ciudad de David. Ustedes coincidirán conmigo que Obed-Edom recibió ese día en su casa algo que él no esperaba. Quizás lo pensó, quizás también hasta lo deseó y dijo para sus adentros: qué lindo que sería tener la bendición de Dios aquí en mi casa. Qué lindo que sería tener la bendición de este Dios omnipotente, de este Dios creador, de este Dios inmensamente grande en mi casa. Quizás Obed-Edom lo soñó, lo deseó, pero el arca era demasiado. Es más, Obed-Edom no estaba en los planes de nadie. El día en el que David llegó con el arca a su casa, tenía seguramente 0 posibilidades de que pasara. Pero lo que parecía imposible entra en escena. Y un error de David hace que la presencia de Dios entre en la casa de Obed-Edom. Una presencia que no esperaba, una presencia que no estaba en los planes de nadie. Entró ese día en su casa y lo que parecía imposible comenzó a hacerse realidad. Mira, quiero decirte que hay algunos, anótalo por favor, hay algunos que Dios va a sorprender con algo que no esperan. Que Dios va a sorprender con algo que les gustaría tener, pero que no lo esperan. Como Obed-Edom, me gustaría tener la bendición de Dios. Me gustaría, deseo íntimamente que Dios me bendiga. Pero el arca nunca pensó que el arca estaría en su casa. Tener lo que llegó a tener, nunca pensó que lo tendría. Sin embargo, esto que él nunca pensó que tendría, estaba allí en su casa.
Y hay algo que te va a sorprender, porque Dios te va a dar algo que no esperas. Decí conmigo, Dios tiene para mí algo que me gustaría tener, algo que no espero, pero que lo recibiré para la gloria de su nombre. Amén. Y a partir de ese día, la casa de Obed-Edom cambió para siempre. Y a partir del día en que Dios te dé eso que no esperas, pero que deseas, tu vida va a cambiar para siempre. Tu casa va a cambiar para siempre. Obed-Edom tuvo algo que lo sobrepasó, que lo dejó con la boca abierta. Algo que él no lo podía creer. El arca de Dios estaba en su casa. Eso era algo que ni en sus mejores sueños soñó que le podría pasar. Bueno, yo quiero declarar en esta noche de altar familiar que como Obed-Edom, algo que no esperás te va a venir de parte del Señor. Algo que no esperás te va a venir de parte del Rey de Reyes. Un milagro, una puerta económica que se abre, una bendición familiar que vos deseas tener pero que no esperás que pase. Eso sucederá en tu vida, en tu casa y en tu familia. Amén. Y saben, Obed-Edom pasó en 90 días de ser alguien bendecido a ser alguien que tenía una bendición extrema. Me gusta esta palabra. Yo quiero pasar de alguien bendecido a alguien bendecido en extremo. ¿Sabe por qué? Porque hoy yo me siento bendecido. Me siento bendecido en mi familia. Me siento bendecido en mi ministerio. Me siento bendecido con los amigos. Me siento bendecido en las cosas que Dios ha puesto en mi camino. Yo me considero un hombre bendecido, pero quiero ir un paso más y pasar de bendecido a bendecido extremadamente para la gloria de su nombre. Aleluya, yo no me quiero quedar con la bendición, quiero una bendición extrema. Yo no me quiero quedar con un milagro, quiero un milagro extremo, que dé que hablar a la gente. Yo no me quiero quedar con algo de Dios nada más, yo quiero más de aquel que vive, que reina. Yo quiero que Él se mueva con tanto poder en mi vida, en mi ministerio, que pase de ser alguien bendecido a alguien extremadamente bendecido. Y yo te puedo asegurar, aunque vos no lo esperes, eso que no esperaste va a pasar y vas a ser trasladado de bendecido a bendecido en extremo para la gloria de su nombre. Aleluya. Y miren, cuando se enteró David y se dio cuenta de que Obed-Edom estaba siendo bendecido de una manera extrema, entonces él corrige lo que había hecho mal y lleva el arca de manera correcta a la ciudad para ser bendecido él y todo Israel. Se lo vuelvo a repetir. Cuando David se dio cuenta
que no era el problema el arca, sino que el problema es que él había hecho las cosas mal. Porque el arca a Obed-Edom lo trasladó de bendecido a bendecido extremadamente. Él se dio cuenta que el arca no era el problema. Y corrigió, decí conmigo, corrigió lo que hizo mal. Para llegar a tener esa bendición extrema nuevamente con él. Amén. Por eso, si ves a otro bendecido extremadamente, antes de examinar por qué otro es bendecido extremadamente, examínate a vos mismo. Decí conmigo, ¿sabes? Yo creo que hay personas que Dios ha bendecido extremadamente, y creo que hay personas que Dios no las bendice extremadamente, porque en vez de fijarse por qué a ellos no los bendice extremadamente, se ponen a criticar por qué el otro está bendecido extremadamente. Diga conmigo, esto es una desgracia. Por eso, antes de examinar por qué el otro está bendecido extremadamente, examínate a vos mismo. ¿Por qué no me pasa a mí? ¿Qué hay en vos? ¿Cómo está tu casa? Examínate y verás como algunos de los más grandes problemas que te impiden la bendición extrema de Dios, cuando vos te examinás, los comenzás a solucionar. Y luego sí, Dios te bendice a vos también de una manera extrema. ¿Sabes? Ruina y pobreza, miseria, no es tu herencia. Juan 10:10 dice que el ladrón no vino sino para hurtar, matar y destruir. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. El error ajeno o el error de otros que no hicieron lo que tenían que hacer debe ser examinado por ellos para alcanzar la bendición extrema y su mayor tiempo de gloria. Por eso nunca tomes tu tiempo precioso en criticar al que falló, sino usa en criticar al que está bendecido extremadamente. No tomes tu tiempo precioso en criticar al que está bendecido, sino usa tu tiempo y busca tu oportunidad y anda tras ella y agarrala. Creo que la clave de todo lo que le pasó a Edom está en su deseo de que la presencia de Dios esté en su casa. Por eso perseguí la presencia de Dios. Y esto te va a introducir en un mover impresionante de gloria. Te va a introducir en un momento impresionante de bendición y de poder. Aleluya. Bendito sea el Señor. Serás bendecido. Y vas a ser conocido por la bendición de Dios sobre vos. No serás identificado como el que no tiene nada, como la mujer o el hombre o el líder que fracasó. Serás conocido porque Dios te ha bendecido extremadamente. Bendito sea el Señor. Obed-Edom recibió en su casa lo inesperado, lo que quizás soñaba con tener. Eso le pasó. Y fue bendecido extremadamente.
David, cuando se dio cuenta, no dijo: Señor, ¿por qué él está bendecido? ¿Por qué él tiene la bendición? ¿Por qué a mí el arca me trajo tantos problemas y a él le trajo tantas bendiciones? Sino que él dijo: voy a examinar mi vida, porque yo quiero tener la bendición extrema que tiene Edom. Y cuando David examinó su vida, descubrió su error, fue, buscó el arca, la llevó a Jerusalén, y la bendición extrema de Dios estuvo sobre él y sobre todo su reino. Bendito sea su nombre. Te van a conocer por la bendición extrema de Dios en tu vida. Cerrá tus lindos ojos, un minuto nada más. Cerralos, por favor. Levanta tu mano derecha. Querido Dios y Padre bueno, es en el nombre de Jesús que estamos delante de ti. Queremos adorarte, queremos bendecirte. Queremos glorificarte, queremos honrarte, queremos reconocer tu gloria, queremos reconocer tu poder. Padre, es en el nombre de Jesús que estamos delante de ti, en extrema adoración. Señor, queremos encontrarnos con lo inesperado, con la bendición extrema. No queremos mirar quién tiene la bendición extrema hoy. Queremos mirar nuestra vida, nuestro corazón, examinarlo, para nosotros también tener esta bendición extrema en nuestra vida y en nuestra casa. Por eso, Padre, en esta noche te pedimos que por el medio del Espíritu Santo comiences a revelarnos, a guiarnos, a mostrarnos, Señor, todo aquello que impide tu bendición extrema sobre nuestra vida, sobre nuestra casa. Espíritu Santo de Dios, examínanos una vez más. En el nombre de Jesús ahora, Espíritu de Dios. Porque nosotros como Obed-Edom queremos encontrarnos con esa bendición extrema inesperada. Pero que deseamos tanto. Oh Dios, derrama tu unción sobre familias ahora. Derrama tu unción sobre hogares. Comienza a tocar, a hacer milagros. Glorifícate ahora en el nombre de Jesús. Señor, hazlo. Toca ahora. Mira aquel que está enfermo, comienza a sanarlo. Pon tu mano que sana, pon tu mano que hace libre, oh Dios. Aplicamos la sangre de Jesús. Por tus llagas él ha sido curado, oh Dios. Padre, mira aquel que está con problemas, con grandes dificultades, que cree que es imposible salir. Oh Dios, derrama tu unción sobre su casa. Glorifícate en los matrimonios. Glorifícate en los padres, en los hijos. Señor, hazlo para la gloria de tu nombre. Queremos encontrarnos con la bendición extrema como se encontró Obed-Edom. Con algo que no esperamos, pero que tú ya lo tienes preparado. Con algo que soñamos quizás. O ni soñamos, porque Obed-Edom soñaba bendición, pero no bendición extrema. Soñaba con bendición y no con el arca en su casa.
pero tú se lo diste igual. Padre, glorifícate en esta noche. Glorifícate. Nosotros creemos que tú lo harás. Por eso te adoramos, te bendecimos, te glorificamos. Lo hacemos en el nombre poderoso de Jesús. Y te damos toda la gloria. Amén. Amén y amén. Estoy seguro que te vas a encontrar con mucho más de lo que esperas. Mucho más. Como Bebedo se encontró con mucho más de lo que él esperaba. Y si te estás fijando en lo que otros tienen, no te fijes más. Examina tu vida, tu corazón y decirle: Señor, yo quiero tu bendición extrema para mí. Dios te bendiga. Nos vemos el domingo allí en la iglesia a las 5 de la tarde, primer culto. Amén. 6:30 el segundo culto. Y 8 de la noche el tercer culto allí en el templo. Así que anotate, no te olvides de seguirnos por nuestras redes, GLPS en Instagram, en YouTube y también en Facebook. Y también seguí a los jóvenes en LPS Jóvenes en Instagram. Amén. Y Dios te estará bendiciendo. Dios te bendiga. Hasta el domingo.